Haino hai lamsogo ani kwtal vlog o, kha khaio norok jotono kaham kwrwngno tongo hinwi. Tei chwngbo kahamno motamuti. Hinkhe o vlog hinkhe kisa balukha, 9 tarik ni si do omo. Hinkhe ang video upload khaijiya balukha, tei babuni samung rokbo wngwi tongo hinkhe. Tabuk khe obo kopi bai wak bubuk chakhwi songnanai nai tongo, nograi rok phaijak khe kopi kwbangma khe pai tongkha. Nograi hinkhe ani ayangni ani kakani bwsajwk rok phaijak khoroknwi, hinkhe borokno no wak bubuk bai kopi chakhwi songrinai. Hinkhe yang bo panda bo to babuni panda, 12 tarik o panda wngnai hinkhe borokno ringwi nahamani. Panda o manjak phaidi hinwi tei Dumbur o bo thanglainai babuni bekereng khibinani bagwi hinkhe borok bo Dumbur o ma thangya hinkhe borokno Dumbur phunuknani hinwi ang ringwi nahamani ta. Hinkhe borok tabuk mamwi songnai, borokni yakni maimwi masiya balukha hinkhe borokni yakni maimwi chanani hinwi borokno tabuk ang maimwi songdi hinwi songrina nai tong ta. Tini no phaio borok. Hinkhe tabuk hinkhe hot do, hotni maimwi songrinai ta bono tabuk ang. Eko swnamwi tongo. O wak bubukno hinkhe rukwi nakha swkang, bahai rok kakna twi hinwi. Eko le monai. Bono songnai tabuk. Bo songkha hinkhe maimwi rok thogo hinkhe ba maimwi songnai rwngo bo. Hinkhe yang khe bo eko wak bubugo kopi swnamwi rikha. Hinkhe tabuk bo songwi tongo, kolwi tongo. Kolwi phunugwi tongo ano. Wak bubuk bai kopi chakhwi waisa phano chalai chaya kho, hinkhe tini chai naisinai. Omo hinkhe ma, ma hinkhe chakhwi chaya, hinkhe ba mano wak bubuk songwi rikha bini alada khe thok bai ko. Kisa khe bo saijwng chatrok khe songwi rikha ta. Hinkhe tabuk khe wngkha mwnaino kisa chengra khai mwnwi laimani. Bini kumui bo biyang jani thangkha hinwi sa. Kari sinai moina. Somsana nai kara. Somsana nai. Sabo. Kha songkha, thoka, thoka. Thoka. So songo bo. Ang. Tamai wak bubuk bai kopi chakhwi. Tani khumani akhai tolo nonai be koko. Obo sabo. Ha? Nonai gina. Oh, obo khai sabo. Nonai gocha. Oh. Hamjak suk. Omo hinkhe mai charinai o jaga o, babuni samung bo bisi kwrwikha, chini oro samung panda, hinkhe omo hai khe kwthwini samungni bagwi hinkhe omo hai khe ri kuphur ok de khe ma dumo, mane ri tei naithok rok khe khum bobar gwnang khe ma dumya ta, omo hai kheno decorate ma khlaio kwthwini samungni bagwi hinkhe. Bono tabuk ani logini hadri tubugo hinwi go muski buti khe lepi tongo ta, hinkhe bono bo ang tabuk kisa chubanai. Ledi lengkhano. Chubana de nangno. ये है मेरा पति देव, देखो। काम कर रहा है। Tabuk khe obono lepinani bagwi pharna nai tongo. Hinkhe obono lepe phuru hinkhe ang bo kisa chuba sinai bono. Bo saichung lengjak kha. Hinkhe omo borok joto lepinai o table tongnai. Tei khe o jaga hinkhe mai khlai rinai, o karai tongma jaga hinkhe karai tei drum tongma jaga o hinkhe mai khlai rinai babuno. Hinkhe omo khaito lepaiwi ranwi si tongkha, o jaga khaito mai charinai. Hadrwi wngjak do, omo khe ha alada tanwi lumani hinkhe ba nok kwcham no tanmani se hinkhe ba hadrwi wngo hinkhe bagwi lepe rilaimani da muski naharwi buini oro. Ang bono kisa lepai chubagana do nokhla rok bo saichung pailai yang tongkha hinkhe tei kaisa no khe ang lepai chuba sinai bono. Hinkhe norok nai tongdi tini vlog no chaya sak paithak jora. Ano photo tisabo. Hai se khna mokol kokor ma khaina sergano. Yang bwrwi rok khe South ni phaimani koi tani tongo. Tabuk khe tei masa no phunukgano do bo tamo khlai tong. Khapa lepe bai kha, naithok belai khapa. Khapa naidi bwswk naithok khe lepe kha ani bwsai ko. Samung rwngmani ma kheno. Tabuk khe omo kaisa tei lepe bai kha, tabuk khe omo lepe nai. Omo khe chok ya rw kha. Na duita. Tabuk lepe nai bo. Lengkha de, jaldi kam khatam karo, khana khane ke liye. Nwng sano chubadi hinwi saya hwnkha. Nwng chubadi hinwi saya hwnkhe ba. Omono bo lepwi rikha ordek, hamkha hwnkhe hadrwi kanai se hinwi oro bo lepwi rikha. Chamo thwi tongo. Aro romlai phaijak dara song khwna panda. Babuni dormo mela wngnai, khwna chariwinai, tei nini hinkhe bekereng twlang thanai dumbura, hinkhe tini ni simi no ready ma khlainai, tini khe arok romlai borok ta arok swnamwi tongo dara song, hinkhe borokni banta hinkhe tabuk ang chamung thwngwi tongo, tei nokrai rokbo tongo, se nogo hinkhe mui rok songna bagwi jugalwi tongo ta, pura samung tang hinai. Samung swlak yang tongo pura lengjak. Je phungo khe khlaimani. Kok porjonto paiya kho, bisima tukuya kho, chwraino bo tukurijiya kho. Bini rok nai tongwi tini vlog ni chesa. Tongo chamung thwngna bagwi. Kusia mano songna. De, samung swlabya, mui kari kotorma rok bai song tongo. Yaho kusia mui song tongo, yaho kopi mui khulugwi phunukliya ang norokno. Pura leng. Tapon twi ma tukuya kho, tei mairung rok sokjaknai tongkho, mai mairung sokjaknai tongkho. Naidi, kisa zoom khai phunuk sini. Bo a swnamnai tongo.